Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh douc doz nyei mienh douc zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo hiuv nyei. Yaac tov Singx Lingh dorh mbuo haiz nyei yiem mbuo m'normh njiec bieqc mbuo nyei hnyouv, liuz haih zanx jienv mbuo nyei hnyouv, weic duqv hoqc duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih hiuv ninh, gauh haih hnamv ninh, gauh haih ei ninh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh, liuz yaac lomh nzoih juangc jienv koi mbuo nyei hnyouv daaih muangx ninh nyei bou douc kuv fienx. Lungh zaangc zunh yangh Ziouv Tin-Hungh nyei njang-laangc, lungh ndiev biux mengh Ziouv Tin-Hungh nyei buoz-dauh. Zeiz nyungc-nyungc daaih nyei Ziouv, puix duqv zeiz nyei mienh zaangc. Zaangc Ziouv se longx hnyouv ei zien leiz zaangc. Ziouv nyei waac bun sienx nyei mienh maaih njien-youh. Ziouv gengh cing-nzengc maaih lingc maaih qaqv nyei Ziouv. Mienh taaih Ziouv se longx haic, taaih taux maanc gouv maanc doic. Ziouv nyei leiz diuh diuh zien yaac baengh fim. Ceng Ziouv Tin-Hungh, dongh zeiz nyungc-nyungc wuov dauh Ziouv. Ninh ziepc zuoqv nyei hnamv mienh, ninh hnamv lungh ndiev nyei mienh. Ninh nyei hnamv biux mengh yiem Ziouv Yesu, longc jiex ceng Ziouv. Taaih yiem hlang jiex wuov dauh Ziouv, oix zuqc baaux diuh siang-nzung ceng ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Zeiz nyungc-nyungc nyei Ziouv puix duqv mienh ceng yaac zipv buoqc zaangc. Lungh ndiev mienh oix zuqc njien-youh nyei ceng Ziouv, oix zuqc a'hneiv nyei fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Oix zuqc hiuv duqv gorngv Ziouv Tin-Hungh ninh zeix mbuo daaih, yaac bun mbuo maaih qiex tauv maaih maengc ziangh. Ceng Ziouv nyei mengh, yie nyei hnyouv gengh oix ceng Ziouv. Baaux nzung ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh gengh orn-lorqc haic. Muangx hnyouv nyei ceng zeiz nyungc-nyungc nyei Ziouv, oix zuqc ceng Ziouv. Ceng Ziouv zoux nyei mbuoqc horngh sic, zeix daaih nyei mienh ziex duqv zeiz nyungc-nyungc wuov dauh Ziouv. Yietc zungv maaih qiex nyei mienh oix zuqc ceng, ceng Ziouv Tin-Hungh. Ziouv, meih gengh hnamv yie, yie ganh se domh zuiz-mienh. Mv baac Tin-Hungh bun cingx ninh ndongc haaix hnamv yie, dongh yie corc zoux zuiz, Giduc weic yie daic. Yie kaux Giduc Ziouv duqv njoux. Ziouv, meih gengh hnamv mienh, zuiz-mienh mingh leiz gox-mengh. Meih paaiv meih nyei Dorn, Ziouv Yesu, daaih njoux yie. Yesu zuqc daic bun zuiz-mienh caux Ziouv horpc hnyouv, duqv ninh nyei nziaamv nzaaux nzengc zuiz. Meih Yie gengh hnamv, yie gengh hnamv, yie hnamv, yie gengh camv. Yie gengh duqv zipv Ziouv zoih hlo haic nyei en. Weic Ziouv nyei en yie duqv njoux, duqv maaih zien baengh orn, duqv caux Ziouv Zaangc Diex horpc hnyouv. Ziouv Tin-Hungh hnamv mbuo, mbuo cingx haih laanh hnamv laanh. Zien hnamv mienh nyei hnyouv se kungx yiem Tin-Hungh daaih. Hnamv mienh wuov dauh biux mengh ninh se Ziouv hnamv hnyouv. Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorngv. Meih gengh hnamv yie, gengh hnamv yie, hnamv yie gengh camv haic. Yie gengh duqv zipv Ziouv zoih hlo haic nyei en. Weic Ziouv nyei en yie duqv njoux, duqv maaih zien baengh orn, duqv caux Ziouv Zaangc Diex horpc hnyouv. Ziouv gengh hnamv yie, gengh hnamv yie, Ziouv gengh hnamv camv haic. Yie gengh duqv zipv Ziouv zoih hlo haic nyei en. Weic Ziouv nyei en yie duqv njoux, duqv maaih zien baengh orn, duqv caux Ziouv Zaangc Diex horpc hnyouv. Se gorngv mbuo duqv caux Ziouv Giduc juangc maengc ziangh, loz nyei jiex benx siang zeiv daaih. Haaix dauh jangx gaax, haaix dauh hnyouv sienx, daaih hopv Iu-Mienh nyei wuom yiem Ziouv. Hnyouv maaih kuonx naanc, hnyouv maaih youh nzauc, daaih hitv yiem Iu-Mienh nyei Njoux Ziouv. Ziouv oix bun mbuo hnyouv nyiemv fingx njiec, Ziouv ninh zoux Iu-Mienh nyei wuom-zingh. Buangv nzengc loz-maengc, zipv siang-ziangh maengc, daaih zipv Ziouv Iu-Mienh nyei Tin-Hungh. Maaih diuh domh ndoh liouh cuotv Ziouv nyei en caux hnamv, dorh Ziouv nyei orn-lorqc caux baengh orn daaih. Maaih lamh hnamv, maaih lamh kaux, bun mbuo maiv zuqc gamh nziex, ceng Njoux Ziouv zoux Iu-Mienh nyei Ziouv. Singx Lingh zoux gong fiou mbuo nyei hnyouv, mbuo duqv zorc longx yiem Ziouv Yesu. Oix zuqc lorz ndaangc Tin-Hungh nyei jauv, ziangh maengc se yiem Iu-Mienh nyei Ziouv. Maaih diuh domh ndoh liouh cuotv Ziouv nyei en caux hnamv, dorh Ziouv nyei orn-lorqc caux baengh orn daaih. Maaih lamh hnamv, maaih lamh kaux, bun mbuo maiv zuqc gamh nziex, ceng Njoux Ziouv zoux Iu-Mienh nyei Ziouv. Maaih diuh domh ndoh liouh cuotv Ziouv nyei en caux hnamv, dorh Ziouv nyei orn-lorqc caux baengh orn daaih. Maaih lamh hnamv, maaih lamh kaux, bun mbuo maiv zuqc gamh nziex, ceng Njoux Ziouv zoux Iu-Mienh nyei Ziouv. Se gorngv jangx gaax, se gorngv maaih nzauc, zipv Ziouv zoux Iu-Mienh nyei nyanc hlo. Ziouv gengh hnamv mbuo, Ziouv maiv guangc mbuo, Ziouv ninh zoux Iu-Mienh nyei nyanc hlo. Ziouv ninh zoux Iu-Mienh nyei nyanc hlo. Yesu zoux njang jiex daaih ziux hmuangx nyei lungh ndiev, koi yie nyei m'zing bun yie buangh. Meih nyei njang-laangc bun yie gengh mbuoqc horngh haic, yietc liuz haih caux meih juangc maengc. Yie daaih naaiv buoqc zaangc Ziouv, yie daaih naaiv buoqc jiez-baaic, yie longc zuiz gorngv meih se yie nyei Ziouv. Meih benx yie hnamv nyei Ziouv, meih gengh puix duqv yie ceng, meih za'gengh longc bun taux yie nyei maengc. Zoux hungh nyei hungh yiem wuov hlang jiex nyei tin-dorngh, meih siev jienv njang-laangc nyei guoqv. Yiem ganh zoux faix jiex meih ganh zeiv nyei baamh gen, weic meih hnamv meih laengz siev ganh. Yie daaih naaiv buoqc zaangc Ziouv, yie daaih naaiv buoqc jiez-baaic, yie longc zuiz gorngv meih se yie nyei Ziouv. Meih benx yie hnamv nyei Ziouv, meih gengh puix duqv yie ceng, meih za'gengh longc bun taux yie nyei maengc. Yietc zungv maiv hiuv zuiz nyei jaax-zinh, zuov taux buatc Ziouv yiem ziepc nzaangc jaax. Yietc zungv maiv hiuv zuiz nyei jaax-zinh, zuov taux buatc Ziouv yiem ziepc nzaangc jaax. Yie yiem naaiv buoqc zaangc Ziouv, yie yiem naaiv gueic jiez-baaic, yie longc zuiz gorngv meih se yie nyei Ziouv. Meih se yie hnamv nyei Ziouv, meih gengh puix duqv yie ceng. Ziouv za'gengh longc haic bun yie nyei maengc. Yie yiem naaiv buoqc zaangc Ziouv, yie yiem hnyouv gueic jiez-baaic, weic Ziouv meih puix duqv lungh ndiev mienh ceng. Ziouv gengh buangh nzengc hatc maaz, Ziouv nyei hnyouv gengh jangx haic. Ziouv za'gengh longc haic bun yie nyei maengc. Yie yiem naaiv buoqc zaangc. Qiemx hnamv Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh meih Ziouv. Ziouv Zaangc Diex, mv gunv naaiv baamh gen hnangv haaix nor, maaih ziex nyungc nyei mv baac yie mbuo laengz zingh gorngv meih Ziouv, meih dingc ziangx ih hnoi bun sienx meih nyei mienh lengc jeiv nyei bun meih Ziouv jiu-baang duqv nzuonx daaih. Ziouv Zaangc Diex, baaux nzung ceng meih Ziouv yaac mbenc jienv muangx meih Ziouv nyei doz. Laengz zingh gorngv bun yie mbuo duqv nzuonx daaih gapv zunv buoqc zaangc meih Ziouv, bun yie mbuo taaih meih Ziouv, bun yie mbuo hnamv meih Ziouv, bun yie mbuo ceng meih Ziouv, bun yie mbuo sienx meih Ziouv, bun yie mbuo zaangc meih Ziouv, bun yie mbuo kaux meih Ziouv. Weic zuqc meih zoux yie mbuo Njoux Ziouv, meih zoux yie mbuo fin-saeng, meih zoux yie mbuo ndie-sai, meih zoux yie mbuo ziangh maengc gorn, zoux yie mbuo ndau kaux dorngx. Laengz zingh gorngv meih Ziouv, Ziouv Zaangc Diex, ceix en ceix fuqv bun yie mbuo za'gengh longx gorx, bun yie mbuo maaih maengc ziangh, bun yie mbuo maaih qiex tauv, bun yie mbuo maaih qaqv, bun yie mbuo maaih qangx jiex mingh jiex daaih ceix ziangx ziex nyungc yiem naaiv baamh gen, bun yie mbuo maaih longc jiex mingh jiex daaih, bun yie mbuo mv zuqc ngorc, bun yie mbuo mv zuqc kouv. Laengz zingh meih en, meih hnamv, meih fuqv, Ziouv Zaangc Diex. Ziouv Yesu, meih za'gengh longx gorx, meih gengh hnamv gorx yie mbuo. Meih zuqc njiec kuh yiem nyei dorngx njiec taux naaiv baamh gen daaih, benx baamh mienh daaih, aengx hnangv yie mbuo nor, Ziouv Zaangc Diex, aengx mv jin jiex aengx daic weic yie mbuo, aengx nangh weic yie mbuo. Laengz zingh gorngv meih Ziouv, Ziouv Zaangc Diex, zanc bun meih Singx Lingh caux yie mbuo, dorh yie mbuo, gunv jienv yie mbuo, goux jienv yie mbuo, hnamv yie mbuo, gengh goux duqv yie mbuo longx gorx. Yie mbuo laengz zingh gorngv meih Ziouv. Ziouv Zaangc Diex, yie ganh se zuiz-mienh, hnoi-hnoi nyungc-nyungc yie zoux nyei mv puix meih Ziouv, mv baac tov meih guangc nyei zuiz. Tov meih Singx Lingh njaaux yie, bun yie mv duqv maaih yie ganh nyei hnyouv hanc nyei zoux. Ziouv Zaangc Diex, mv duqv bun yie maaih mueic jieqv nyei hnyouv, mv duqv bun yie maaih qiex jiez nyei hnyouv, zuqc bun yie maaih kouv nyei hnyouv. Ziouv Zaangc Diex, bun yie maaih meih Ziouv nyei fiem-fingx yiem meih Ziouv daaih, yaac jiu-baang doic fih hnangv. Tov meih guangc yie mbuo yietc zungv nyei zuiz, dongh yie mbuo hnoi-hnoi yie mbuo ei yie mbuo aapv eix zoux wuov deix naaiv. Ziouv Zaangc Diex, ei yie mbuo nyei buoz zoux, ei yie mbuo hnyouv zoux, ei yie mbuo zaux zoux wuov deix naaiv mv puix meih Ziouv wuov deix, tov meih guangc yie mbuo zuiz, bun yie mbuo nyei daux gaux waac taux meih Ziouv nza'hmien. Ziouv Zaangc Diex, norm ziangh hoc yie mbuo yaac oix jouh meih Ziouv nyei Singx Lingh. Ziouv Zaangc Diex, Ziouv aac, meih nduqc dauh maaih lingc maaih qaqv haih tengx yie mbuo hnangv. Meih zoux yie mbuo ndie-sai, meih zoux yie mbuo ziangh maengc gorn, zoux yie mbuo nyei fin-saeng, njaaux yie mbuo, zorc yie mbuo hnangv. Ziouv Zaangc Diex, yie mbuo hiuv duqv yiem naaiv baamh gen naaiv maaih ziex nyungc camv gorx, baengc yaac buangv nzengc naaiv lungh ndiev. Mv baac mv gunv hnangv haaix nor, yie mbuo maaih meih Ziouv. Ziouv Zaangc Diex, mv gunv baengc ndongc haaix hlo ndongc haaix hniev, mv baac yie mbuo maaih meih Ziouv, meih tengx yie mbuo haih hingh jiex bun yie mbuo mouz dauh mienh yiem naaiv baamh gen, yiem naaiv lungh ndiev, mv gunv yiem haaix norm deic-bung, bun yie mbuo jiex mingh jiex daaih, bun yie mbuo haih nduov, haih borngz duqv hingh wuov deix baengc. Ziouv Zaangc Diex, yaac tengx yie mbuo yiem naaiv baamh gen naaiv norm baav deic-bung maaih wuom yiemx, norm baav deic-bung maaih douz zieqc. Ziouv Zaangc Diex, yie mbuo juix bun meih Ziouv tengx yie mbuo hingh jiex, tengx yie mbuo haih borngz duqv hingh. Ziouv Zaangc Diex, yaac zuiz yaac camv. Ziouv Zaangc Diex, buangv naaiv lungh ndiev. Ziouv Zaangc Diex, tov meih tengx yie mbuo hingh jiex nzengc ziex nyungc oc. Ziouv Zaangc Diex, baengc yaac za'gengh camv. Tengx yie mbuo haih borngz duqv hingh, tengx yie mbuo haih kaux wuonv meih, haih qam jienv meih, tengx yie mbuo haih, Ziouv Zaangc Diex, haih hingh jiex ziex nyungc dongh yie mbuo buangh nyei naaiv baamh gen nyei ziex nyungc daaih nyauv yie mbuo, baeng yie mbuo nyei, bun yie mbuo haih hingh duqv. Ziouv Zaangc Diex, weic meih Ziouv, weic meih nyei qaqv tengx yie mbuo. Ziouv Zaangc Diex, yie mbuo yaac jangx taux jiu-baang doic maaih ziex dauh. Ziouv Zaangc Diex, ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv ih hnoi maaih deix ninh mbuo maaih mv kungx fai ninh mbuo zuqc mingh haaix ndau fai, tov meih ganh yienx jauv ninh mbuo fai maaih deix maaih zeqc maaih naanc fai. Ziouv Zaangc Diex, mv haih daaih mv duqv fai. Ziouv Zaangc Diex, yie mbuo juix bun meih Ziouv ganh zoux Ziouv gunv mouz dauh mienh oc. Ziouv Zaangc Diex, yaac ih hnoi maaih ziex dauh yiem naaiv nyei, ninh mbuo maaih nzauh nyei baengc, ninh mbuo maaih kouv nyei baengc yiem ninh mbuo nyei ziangh maengc, maaih nziaamv nyei baengc fai maaih sin zaangc mun nyei baengc fai, yie mbuo tov juix bun meih oc. Meih ganh hiuv duqv nzengc mouz dauh mienh nyei qiemx zuqc nyei, yaac tengx naaiv La'saan. Ziouv Zaangc Diex, ninh yaac zuqc zoux Sunday gong. Tov meih Singx Lingh ganh koi jauv ninh, bun ninh yiem naaiv mingh, bun ninh mbuo aengx haih lorz duqv ganh dauh janx daaih bun ninh, tengx ninh zoux ninh gong, borqv ninh gong, bun ninh haih daaih buoqc zaangc meih oc. Ziouv Zaangc Diex, aengx caux naaiv Meix Wangc Dorc. Ziouv Zaangc Diex, ih zanc yie mbuo hiuv duqv gorngv ninh qiemx zuqc nyei, tov meih ganh ken ninh nitv fatv meih Ziouv, yaac dongh ninh qiemx zuqc nyei, tov meih ganh liuc leiz yiem ninh ziangh maengc, bun ninh sienx fim henv yiem meih Ziouv nza'hmien oc. Ziouv Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh, yie mbuo juix ziex nyungc nyei bun meih Ziouv yiem naaiv baamh gen naaiv camv gorx, yie mbuo gorngv duqv nzengc nor. Ziouv Zaangc Diex, yie mbuo mv maaih nduov ziangh hoc daaih yiem naaiv buoqc zaangc haih nduov fungx bun meih Ziouv, mv baac yie mbuo hiuv duqv meih nyungc-nyungc meih hiuv duqv nzengc oc. Ziouv aac, laengz zingh. Norm ziangh hoc yie mbuo juix meih Ziouv nyei bou, bun meih Ziouv zunh meih Ziouv kuv fienx. Tov meih Singx Lingh zoux fin-saeng dorh jauv. Ziouv Zaangc Diex, bun meih nyei kuv fienx gormx naaiv lungh ndiev oc. Ziouv Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh, yie mbuo dengv jienv meih Ziouv Yesu mbuox daux gaux. Aamen. Mbuo sienx Yesu mienh naaic, mbuo maaih orn-lorqc yiem Yesu Giduc oc. Yiem naaiv Fi^lipv^poi Sou naaiv mbuo hoqc jienv yietc kang yietc kang jiex mingh. Ih hnoi nyei hoc-dauh gorngv orn-lorqc yiem Giduc benx mou zeiv yiem maengc da'nyeic ginc. Yesu Giduc zoux mou zeiv. Fi^lipv^poi Sou 2 zaang 5 yiemc mingh taux 11 yiemc. Mbuo koi mbuo Ging-Sou daaih fai mbuo mangc jienv gu'nguaaic fangx-linh oc. Naaiv yie doqc mbuo mangc jienv, mbuo caux jienv doqc oc, yiem mbuo nyei hnyouv. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Fi^lipv^poi Sou 2 zaang 5 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Meih mbuo oix zuqc maaih hnyouv hnangv Giduc Yesu nyei hnyouv. Giduc m'daaih maaih Tin-Hungh nyei fiem-fingx. Ninh caux Tin-Hungh fih hnangv nyei, mv baac ninh maiv nzaeng zoux fih hnangv. Daaux nzuonx ninh maaih nyei nyungc-nyungc siev jienv guangc nzengc, zipv nouh nyei fiem-fingx cuotv seix benx dauh baamh mienh. Za'gengh maaih mienh nyei fangx zeiv. Ninh ganh yaac laengz zoux faix, muangx Tin-Hungh nyei waac taux daic, taux zuqc yiem ziepc nzaangc jaax daic. Weic naaiv Tin-Hungh taaih ninh faaux gauh hlo jiex, yaac bun ninh maaih mbuox gauh hlang jiex maanc mbuox nyei mbuox. Hnangv naaiv, weic taaih Yesu nyei mbuox, yiem tin-dorngh, yiem yaangh gen caux yiem naaiv yiemh gen nyei yietc zungv oix zuqc gueic njiec baaix. Dauh dauh oix nyiemc Yesu Giduc zoux Ziouv ziouc taaih Zaangc Diex Tin-Hungh. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz mbuo se daaih mangc muonc yietc yiemc yietc yiemc nyei mangc muonc taux ih hnoi nyei hoc-dauh. Ziouv aac, meih zoux yie mbuo nyei mou zeiv. Meih zoux yie mbuo nyei nyungc zeiv. Meih siev jienv njang-laangc yiem tin-dorngh, njiec daaih benx dauh baamh mienh. Meih siouc kouv weic yie mbuo nyei zuiz. Meih zuqc daic yiem ziepc nzaangc jaax. Da'faam hnoi meih nangh daaih nzuonx taux tin-dorngh yiem jienv Zaangc Diex mbiaauc maengx. Naaiv se yie mbuo heuc kuv fienx wuov. Ziouv aac, meih laengz jienv ndaangc meih nzuonx tin-dorngh, meih gorngv meih mingh liuc leiz ziangx dorngx. Yie mbuo zuov jienv Ziouv aengx daaih nyei hnoi, Ziouv aengx daaih nyei da'nyeic nzunc, zuov jienv nyei ziangh hoc, Zaangc Diex, tov Ziouv njaaux yie mbuo, mbenc jienv yie mbuo nyei hnyouv. Mv daan hnangv, dongh Ziouv daaih dorh yie mbuo nyei hnoi, se gorngv yie mbuo daic ndaangc Ziouv daaih da'nyeic wuov nzunc, yie mbuo yaac duqv caux Ziouv yiem. Se gorngv Ziouv daaih yie mbuo ziangh jienv nyei ziangh hoc, yie mbuo yaac duqv goiv yienc daaih caux Ziouv yiem. Weic naaiv mv gunv ziangh fai daic, yie mbuo za'gengh maaih lamh hnamv weic Yesu, weic Yesu zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax. Tov Ziouv dorh yie douc Ziouv nyei waac, yaac fih hnangv nyei tov Ziouv bun muangx haiz nyei mienh, bun ninh mbuo haih haiz Ziouv nyei qiex tong taux Ziouv nyei waac Ging-Sou, bun yie mbuo haih bungx hnyouv Ziouv laengz nyei waac yiem naaiv Ging-Sou se gorngv yie mbuo hoqc nyei. Mv daan hnangv, yaac bun yie mbuo haih bungx hnyouv Ziouv laengz nyei waac, bun yie mbuo mv daan hnangv haih muangx meih hatc nyei waac yiem yie mbuo nyei maengc, yaac zipv meih nyei zien doz yiem yie mbuo nyei maengc. Tov Singx Lingh zoux yie mbuo fin-saeng hnangv jiex yie mbuo haiz taux daux gaux nor, Zaangc Diex. Longc zuiz-mienh nyei nzuih douc Ziouv cing-nzengc nyei waac. Mv baac tov Singx Lingh zoux fin-saeng bun mienh haiz taux Ziouv nyei waac weic zuqc ninh mbuo haiz taux Ziouv nyei qiex, Zaangc Diex. Yie mbuo zanc-zanc haiz Ziouv nyei waac. Yie mbuo haiz Ziouv nyei qiex mbui nyei, se gorngv yie mbuo muangx taux Ziouv nyei waac dongh mienh douc mbui nyei. Mv baac nzunc baav yie mbuo haiz Ziouv nyei waac sekv nzieqc nyei, faix nyei, dongh yie mbuo ganh doqc nyei ziangh hoc, Zaangc Diex. Weic naaiv yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv nyei domh en bun taux yie mbuo zuiz-mienh, bun yie mbuo ih hnoi duqv juangc jienv yiem naaiv buoqc zaangc. Weic zuqc maaih ziex norm dorngx ninh mbuo mv duqv juangc jienv buoqc zaangc. Weic zuqc Ziouv nyei domh en bun yie mbuo corc maaih qiex maaih maengc haih wangc siangx nyei yiem naaiv. Weic zuqc maaih ziex laanh mienh ninh mbuo gengh mv wangc siangx, mv haih duqv daaih buoqc zaangc Ziouv. Weic naaiv, Zaangc Diex, yie daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox, yiem Yesu Giduc nyei mbuox, bangc kaux Yesu Giduc nyei mbuox, weic Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Gorngv taux mv buonv sou oc, Fi^lipv^poi norm jiu-baang naaiv ninh mbuo jiez gorn yiem wuov Gong-Zoh Sou 16 zaang 6 yiemc mingh taux 40 yiemc. Mv norm jiu-baang naaiv jiez gorn maaih ziex nyungc hoic nyei sic. Mv baac mbuo buatc norm jiu-baang ninh mbuo gengh maaih sienx fim wuonv nyei, mv gunv gorngv maaih ziex nyungc sic. Mbuo buatc lorqc, Baulo oc, duqv norm jiu-baang zanc-zanc longc qangx caux jienv ninh mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong. Ninh mbuo fongc horc, mv gunv gorngv Baulo yiem jienv loh fongc horc tengx jienv zoux Tin-Hungh nyei gong. Baulo fiev fienx hiuv duqv gorngv ninh mbuo yaac buangh zuqc ziex nyungc sic. Baulo fiev fienx mbuox ninh mbuo gorngv oc, mbuo sienx Yesu nyei mienh naaic, mbuo maaih orn-lorqc yiem Yesu Giduc. Fi^lipv^poi mv buonv sou naaiv ninh nyei hoc-dauh naaic hnangv nor. Jiex daaih oc, mbuo buatc taux Fi^lipv^poi mv buonv sou naaiv ninh nyei qorng naaic maaih biei zaang oc. Mbuo gorngv taux da'yietv zaang oc, mbuo hoqc taux gorngv orn-lorqc yiem Giduc benx leiz yiem maengc. Da'yietv zaang. Da'nyeic wuov zaang oc, orn-lorqc yiem Giduc benx mou zeiv yiem maengc. Naaiv dongh mbuo hoqc nyei hnangv nor oc. Liuz da'faam zaang mbuo oix hoqc taux gorngv orn-lorqc yiem Giduc benx zingh nyeic yiem maengc. Da'feix zaang nor, orn-lorqc yiem Giduc benx qaqv yiem maengc. Ih jaax hnoi mbuo buatc lorqc, ih gitv lungh ndiev nor mbuo buatc lengc jeiv nyei, ih jaax hnoi mbuo buatc lorqc, camv mv camv naaiv gengh se mbuo hnamv zaaic oc, mienh qiemx zuqc haaix nyungc? Qiemx zuqc orn-lorqc nyei jauv, qiemx zuqc baengh orn nyei jauv. Weic zuqc mbuo mangc lungh ndiev oc, mv daan gorngv wuon-baengc hoic bun mienh mv maaih orn-lorqc, mv maaih baengh orn. Mbuo buatc lorqc ziex nyungc cuotv daaih yiem mbuo deic-bung. Lungh ndiev mborqv jaax, lungh ndiev maaih ziex nyungc sic cuotv daaih. Mbuo saauv mv nzengc sic jauv, weic zuqc ziex nyungc cuotv daaih naaic bun mbuo mv maaih orn-lorqc. Maaih camv nyei oc, mbuo buatc taux zuqc wuon-baengc hoic ziex nyungc nyei. Hnangv mbuo jiu-baang nor maaih ziex buonc zuqc wuon-baengc hoic. Maaih deix zuqc gong bieiv hoic ninh mbuo, maaih ziex nyungc nyei. Maaih deix zuqc hungh jaa hoic oc, hungh jaa longc baengc nyei sic daaih hoic baeqc fingx. Mbuo buatc taux maaih deix zuqc mienv hoic, maaih deix zuqc mienh hoic. Mv gunv haaix nyungc baac mbuo buatc taux baamh mienh mbuo ngorc jiex, mbuo oix jiex naaic orn-lorqc. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo buatc cing nyei oc, mbuo haih maaih orn-lorqc yiem Yesu Giduc, mv gunv gorngv haaix nyungc sic cuotv daaih. Yiem zuiz bieqc baamh gen daaih mbuo buatc baamh mienh za'gengh maiv orn-lorqc, mbuo buatc taux naaic. Yiem Yesu, mbuo buatc taux yiem Yesu zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, ninh daic liuz da'faam hnoi nangh daaih, sienx Yesu nyei mienh oc, mv gunv mbuo nyei maengc buangh zuqc haaix nyungc, mbuo haih maaih orn-lorqc weic mbuo caux Zaangc Diex duqv horpc hnyouv. Jiex daaih mbuo duqv hoqc taux oc, yiem naaiv da'nyeic zaang nor, yiem naaiv Fi^lipv^poi Sou da'nyeic zaang mbuo gorngv taux gorngv orn-lorqc yiem Giduc benx mou zeiv yiem maengc oc. Da'yietv wuov ginc mbuo hoqc taux oc, mbuo qiemx zuqc maaih dongh diuc hnyouv nyei mou zeiv yiem mbuo nyei maengc. Ih hnoi benx da'nyeic ginc oc, gorngv taux gorngv orn-lorqc yiem Giduc benx mou zeiv yiem maengc. Naaiv benx yiem wuov da'nyeic zaang oc, da'nyeic ginc, Yesu zoux mou zeiv. Yesu hnangv nor zoux mou zeiv oc, mbuo mangc muonc nyei yietc yiemc yietc yiemc gorngv taux Yesu hnangv nor zoux mou zeiv. Mbuo haih maaih orn-lorqc yiem Giduc benx mou zeiv, benx nyungc zeiv. Mbuo mangc ninh zoux nyungc zeiv yiem mbuo nyei maengc hnangv mou zeiv. Mbuo mienh waac gorngv mou zeiv naaic, yie sienx gorngv mbuo gomv biauv mienh fai mbuo zoux haaix nyungc mienh mbuo hiuv duqv nyei oc. Mbuo ndaangc mbuo gomv biauv, mbuo waac fangx daaih, mbuo mangc jienv naaic mou zeiv, mangc jienv naaic fangx gomv biauv oc. Yiem mbuo deic-bung naaic mbuo hnangv nor. Liuz mbuo mangc jienv mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc, ninh hnangv nor ziangh, ninh hnangv nor zoux benx nyungc zeiv yiem mbuo nyei maengc. Yesu Giduc zoux mou zeiv yiem Fi^lipv^poi Sou da'nyeic zaang da'hmz yiemc taux da'luoqc yiemc ninh hnangv nor gorngv oc, Meih mbuo oix zuqc maaih hnyouv hnangv Giduc Yesu nyei hnyouv. Giduc m'daaih maaih Tin-Hungh nyei fiem-fingx. Ninh caux Tin-Hungh fih hnangv nyei, mv baac ninh maiv nzaeng zoux fih hnangv. Baulo gorngv mbuo zuqc maaih hnyouv hnangv, fai gorngv maaih hnyouv hnangv Yesu Giduc nor. Yesu zoux mbuo nyei mou zeiv, zoux nyungc zeiv, zoux fangx zeiv oc. Naaiv eix leiz hnangv nor nyei. Baulo ninh mbuox Ko^lin^to Zingh nyei sienx Yesu mienh, ninh hnangv nor gorngv oc. Ninh gorngv, Meih mbuo sienx Yesu mienh, hnangv Ging-Sou gorngv nor, haaix dauh haih hiuv duqv Ziouv nyei hnyouv? Haaix dauh haih njaaux ninh? Mv baac mbuo maaih Giduc nyei hnyouv. Da'yietv Ko^lin^to Sou da'nyeic zaang 16 yiemc ninh gorngv, sienx Yesu nyei mienh maaih Tin-Hungh nyei hnyouv, maaih Yesu nyei hnyouv. Meih mbuo oix zuqc maaih hnyouv hnangv Yesu Giduc nor. Baulo mbuox Fi^lipv^poi Zingh nyei Giduc mienh oc, oix zuqc bun Yesu gunv jienv mbuo nyei hnyouv fai hnamv nyei jauv. Naaiv eix leiz hnangv nor nyei. Bun Yesu gunv jienv mbuo nyei maengc, bun Yesu gunv jienv mbuo hnamv nyei jauv. Maaih hnyouv hnangv Yesu Giduc nyei mienh, ninh mbuo ziangh weic Ziouv, hnamv taux Ziouv nyei jauv. Weic naaiv mbuo buatc lungh ndiev maaih sic, mv baac mbuo hnamv hnangv Yesu nor hnamv. Mbuo zoux hnangv Yesu nor zoux. Maaih Yesu Giduc nyei hnyouv nyiemc ganh zoux faix hnangv Yesu doz benx dauh baamh mienh. Yietc liuz zoux, ninh yietc liuz zoux Tin-Hungh, mv baac ninh guangc jienv ninh njang-laangc benx dauh baamh mienh. Yesu Giduc singx Dorn oc, mbuo buatc taux caux Singx Diex caux Singx Lingh naaic ninh mbuo yietc liuz yiem. Yesu nor, ninh benx baamh mienh nyei ziangh hoc, ninh daaih benx doh mienh. Yesu ninh mv funx ndortv oc. Naaiv eix leiz hnangv nor, weic ninh nyiemc ganh zoux faix benx baamh mienh, ninh daic weic mbuo zuiz-mienh. Mv gunv ninh caux Zaangc Diex fih hnangv nyei maaih fih hnangv nyei qaqv, fih hnangv hatc maaz, fih hnangv cing-nzengc, ninh tutv njiec ninh njang-laangc, mbuo mienh nyei waac gorngv benx dauh baamh mienh, buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh. Yesu naaic hnangv nor, buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh. Ninh benx doh mienh. Ninh se haih njoux mbuo zuiz-mienh. Ninh benx baamh mienh, ninh se haih daic weic mbuo zuiz-mienh. Mienv nyei hungh, Saadaan oc, ninh oix Tin-Hungh, ninh oix hnangv Tin-Hungh nor. Corc mbuo doqc I^saa^yaa Sou 14 zaang 12 yiemc mingh taux 14 yiemc, mienv nyei hungh naaic ninh oix caux Tin-Hungh fih hnangv nyei. Mv baac Ging-Sou gorngv kungx Yesu Giduc, Singx Dorn wuov dauh, caux Singx Diex caux Singx Lingh fih hnangv. Mbuo buatc taux naaiv cing nyei mengh nyei, Bide, mbuo buatc taux Yaakopv caux Yo^han oc, mbuo buatc taux ninh mbuo buatc Yesu nyei njang-laangc. Dongh mbuo buatc yiem wuov norm mbong yiem Matv^tai Sou 17 zaang da'yietv yiemc taux da'nyeic yiemc, mbuo buatc taux Yesu goiv yienc mingh wuov, ninh mbuo buatc mv dienv Yesu nyei njang-laangc yiem wuov mbong-ningv gu'nguaaic. Weic zuqc haaix nyungc oc? Ging-Sou ninh gorngv Yesu ninh guangc jienv nyei njang-laangc fai tutv ninh nyei njang-laangc yiem wuov tin-dorngh njiec daaih benx dauh baamh mienh. Meih mbuo zuqc maaih hnyouv hnangv Giduc nyei hnyouv. Haaix nyungc hnyouv oc? Ninh daaih benx Tin-Hungh, maaih Tin-Hungh fiem-fingx. Mv baac mbuo buatc oc, ninh nyiemc ganh zoux faix. Yiem Ging-Sou nor mbuo buatc taux, aav dangh mbuo mangc jienv mingh nor mbuo buatc oc, Yesu hnangv nor nyiemc ganh zoux faix, zoux nyungc zeiv, zoux mou zeiv bun mbuo sienx Yesu mienh mangc, sienx Yesu mienh zuotc. Da'cietv yiemc ninh gorngv, daaux nzuonx ninh maaih nyei nyungc-nyungc ninh siev jienv guangc nzengc, zipv nouh nyei fiem-fingx, cuotv seix benx dauh baamh mienh. Mbuo mienh nyei waac gorngv siev jienv guangc nzengc. Hnangv nor mbuo zuqc naaic gaax, siev haaix nyungc? Ninh guangc haaix nyungc oc? Mbuo buatc taux naaic jienv nyei. Mbuo buatc taux Ging-Sou ninh gorngv jienv meih oc, ninh mv guangc ninh zoux Ziouv. Ninh daaih Tin-Hungh, weic zuqc kungx Tin-Hungh hnangv haih guangc zuiz. Mbuo buatc ziex nzunc nor, kungx Tin-Hungh hnangv, mbuo buatc taux ninh gorngv ninh caux Zaangc Diex, ninh ei jienv Zaangc Diex za'eix. Mienh oix zong ninh daic, oix hoic ninh, weic zuqc ninh gorngv ninh se Tin-Hungh. Ging-Sou naaic mengh nyei, mbuo doqc kuv fienx nyei sou, Matv^taai Sou, Maako Sou, Lugaa Sou, Yo^han Sou, buangv nzengc. Kungx Tin-Hungh haih zoux dongh ninh zoux nyei. Kungx Tin-Hungh haih yangh wuom, mbuo buatc lorqc, zoux mbuoqc horngh sic. Kungx Tin-Hungh haih guangc zuiz, kungx Tin-Hungh haih zoux mbuoqc horngh nyei sic. Mbuo hiuv duqv cing gorngv ninh mv zeiz guangc jienv Tin-Hungh fai doz. Ninh daaih buangv nzengc doz oc, mv baac ninh maaih baamh mienh nyei sin. Mv yiemc Ging-Sou naaiv, mv deix i ziex yiemc Ging-Sou naaiv benx yietc yiemc dongh aqc nyei bun mbuo bieqc hnyouv taux oc. Mv baac yie hnamv daaih se gorngv mbuo manc-manc hoqc jienv mingh nor, mbuo buatc nqaengc nyei. Yesu nyei maengc oc, mbuo buatc taux ninh siev haaix nyungc oc, mbuo buatc taux ninh mv guangc yiem tin-dorngh naaic, ninh mv guangc ninh cing-nzengc, ninh mv guangc ninh se Tin-Hungh, ninh mv guangc oc, mv baac ninh siev haaix nyungc, ninh guangc haaix nyungc hnangv nor mbuo ziouc hiuv duqv oc. Yesu nyei maengc mbuo buatc cing nyei hnangv yie gorngv oc. Kungx nduqc dauh Tin-Hungh hnangv haih zoux dongh ninh zoux nyei naaiv baamh gen. Ninh mv zeiz siev guangc benx doh mienh. Maaih camv mienh mbuo sienx jauv ninh gorngv Yesu doz benx dauh baamh mienh, daaih benx baamh mienh mv zeiz oc. Ninh benx baamh mienh mv baac ninh buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh, se haih njoux mbuo. Ninh mv zeiz hnangv mbuo naaic cuotv seix yiem maa daaih oc, liuz nor yiem die caux jienv maa daaih liuz mbuo benx zuiz-mienh weic zuqc maaih Aa^ndam caux Haawaa nyei fiem-fingx, mv zeiz oc. Mbuo buatc Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, naaiv naaic gorngv taux naaiv yie zoux nyungc zeiv bun mbuo mangc nor daaih mbuo gauh bieqc hnyouv deix. Hnangv mbuo doz wuom bieqc zaanv nor, hnangv mbuo doz wuom bieqc zaanv nor, Yesu doz benx dauh baamh mienh hnangv nor. Hnangv mbuo doz wuom bieqc zaanv nor, se gorngv mbuo maaih yietc bunh yiem jienv naaiv, yietc bunh wuom yiem jienv naaiv, liuz mbuo maaih norm domh zaanv nyei naaiv oc, liuz mbuo zorqv mv bunh wuom daaih doz bieqc norm zaanv oc. Se gorngv mbuo doz nzengc wuom bieqc norm zaanv mingh nor, wuom naaic mbuo buatc cuotv naaiv daaih yiem norm zaanv, zinh ndaangc naaic bunh bouh jienv naaic deix wuom oc. Ih zanc nor zaanv bouh jienv deix wuom, zaangh jienv deix wuom oc. Naaic hnangv nor nyei, zinh ndaangc naaic Yesu yiem tin-dorngh ninh benx doz, mv baac liuz ninh njiec baamh gen daaih maaih baamh mienh nyei sin. Mv baac ninh buangv nzengc doh mienh se daaih haih njoux mbuo. Liuz ninh zuqc maaih baamh mienh nyei sin cingx daaih haih daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo. Yie sienx gorngv naaiv nor nqaengc nyei bun mbuo mangc taux oc, Tin-Hungh naaic ninh mv goiv yienc. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh Hipv^lu Sou 13 zaang da'betv yiemc gorngv Tin-Hungh naaic a'hnoi ih hnoi njang hnoi mv goiv yienc. Doz naaic ninh mv goiv yienc oc. Da'hnangv wuom nor ninh yietc naaiv bunh njiec naaiv yietv oc fai zaanv ninh mv yienc, wuom mv yienc, mv baac zaangh nyei dorngx yienc. Mbuo buatc taux naaiv naaic Janx nyei waac nor mbuo buatc taux Yesu naaic ninh siev jienv ninh njang-laangc. Mv zeiz siev zoux, mbuo buatc taux mv zeiz siev zoux Tin-Hungh nyei juoqc setv fai fiem-fingx. Naaiv jienv gorngv mbuo hoqc taux naaiv oc. Naaiv camv nyei mbuo mingh Ging-Sou horqc nor mbuo hoqc taux deix jauv nyei, Yesu siev haaix nyungc oc? Siev ninh nyei njang-laangc. Mv baac mbuo buatc taux ninh mv siev oc, ninh mv siev ninh nyei juoqc setv fai fiem-fingx fai doz. Naaiv Janx nyei waac naaiv mbuo gorngv Christ emptied himself of his divine glory, not divine nature. Janx nyei waac hnangv nor gorngv oc. He emptied himself the expression of deity, but not possession of deity. Janx nyei waac hnangv nor. Mv gunv gorngv ninh njiec daaih ninh gorngv ninh zoux ei jienv Zaangc Diex za'eix, mv baac ninh daaih benx doh mienh. Mbuo buatc ninh zoux nyei sic naaic mbuo mv zuqc cai gorngv naaic doh mienh haih zoux hnangv. Mv zeiz doh mienh naaic cuotv liuz wuov deix mienh yiem ga'hlen mienh hiuv duqv gorngv kungx Tin-Hungh hnangv haih guangc mienh nyei zuiz. Mbuo jangx daaih wuov dauh mienh oc, zaux mbai daaih liuz ziex laaic lauh mienh gaeng jienv ninh bungx njiec daaih oc, liuz ninh mbuo koi nqoi biauv gu'nguaaic bungx ninh njiec daaih liuz, Yesu mv zeiz gorngv, Ov, meih zorc meih baengc longx jiez sin. Ninh gorngv, Meih nyei zuiz duqv guangc mi'aqv oc. Ninh mbuo gorngv qiex jiez gorngv ninh oc, weic zuqc haaix nyungc oc? Kungx Tin-Hungh ga'naaiv guangc mienh nyei zuiz. Bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv Yesu gorngv ninh se Tin-Hungh. Naaic bun mbuo buatc taux Tin-Hungh joux waac naaic, mbuo mienh nyei waac gorngv Tin-Hungh, mv baac Tin-Hungh joux waac naaic Diex, Dorn caux Singx Lingh. Janx nyei waac naaic hnangv nor gorngv bun mbuo mangc taux oc. Jienv nyei bun mbuo mangc taux Yesu zipv nouh nyei fiem-fingx, yietc liuz ziangh jienv nyei doz, ninh maaih baamh mienh nyei sin. Naaiv eix leiz naaic hnangv nor, zipv nouh nyei fiem-fingx naaic hnangv nor, yietc liuz ziangh jienv nyei doz, ih zanc maaih baamh mienh nyei sin. Hnangv wuom oc, mbuo buatc taux hnangv wuom yiem yietc norm bunh, doz njiec norm zaanv, wuom ninh mv yienc. Mbuo buatc taux doz naaic, mbuo buatc taux doz naaic ninh mv yienc, mv baac doz biux mengh yienc. Zinh ndaangc doz mbuo mangc mv buatc, ih zanc doz mbuo mangc duqv buatc yiem Yesu Giduc. Doz naaic hnangv nor mbuo mangc taux doz mv yienc, mv baac doz biux mengh naaic yienc. Doz mangc mv buatc oc, mv zorngv mv maaih baamh mienh nyei sin. Mv baac Yesu naaic hnangv nor oc, mbuo buatc taux doz mangc mv buatc, maaih baamh mienh nyei sin. Liuz mv baac maaih baamh mienh nyei sin, mbuo baamh mienh haih mangc duqv buatc ninh. Weic naaiv zorqv mbuo doqc da'yietv Yo^han Sou nor mbuo buatc taux oc, Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei, benx baamh mienh mv baac maaih Tin-Hungh nyei fiem-fingx. Yesu Giduc hnangv nor cing-nzengc dunh yunh nyei Ziouv cingx daaih njoux mbuo zuiz-mienh. Mv dauh Yesu Giduc naaiv dongh mbuo zaangc nyei. Da'8 yiemc ninh gorngv, Fi^lipv^poi Sou da'2 zaang da'8 yiemc gorngv, za'gengh maaih mienh nyei fangx zeiv. Ih zanc maaih camv nyei mienh mv sienx gorngv Yesu doz benx dauh baamh mienh. Ninh gorngv naaic mv zeiz lorqc, mienh laaic hnangv. Jaav nyei wuov guanh hnangv nor. Ninh ganh yaac laengz zoux faix, muangx Tin-Hungh nyei waac taux daic, muangx Zaangc Diex nyei waac taux daic, taux zuqc yiem ziepc nzaangc jaax daic. Yesu maaih mienh nyei fangx zeiv mv baac maiv maaih baamh mienh nyei zuiz. Naaiv naaic mbuo buatc taux hnangv nor nyei. Yesu maaih baamh mienh nyei fangx zeiv mv baac maiv maaih baamh mienh nyei zuiz fai zuiz nyei fiem-fingx oc, weic zuqc ninh se doz benx dauh baamh mienh. Hnangv mbuo baaux, Yesu doz benx dauh baamh mienh. Buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh, weic zuqc ninh haih njoux mbuo, haih daic weic mbuo. Naaiv jienv nyei oc. Se gorngv mbuo yietc doic yungz jiex yietc doic, yungz jiex yietc doic naaiv, weic zuqc mbuo zoux Aa^ndam caux Haawaa nyei zeiv-fun. Weic Aa^ndam oc, mbuo mouz laanh benx zuiz-mienh. Zuiz fiem-fingx hnangv yie gorngv nor, mbuo mv zuqc cai taux gorngv mbuo benx zuiz-mienh. Mbuo yungz gu'nguaaz daaih da'yietv jiex nyungc mbuo buatc taux mbuo hiuv duqv oc, zuiz juoqc setv zuiz fiem-fingx. Mbuo mv maaih haaix dauh zuqc njaaux mbuo nyei fu'jueiv gorngv zuqc zoux zuiz, ninh mbuo hiuv duqv zuqc zoux nyei, weic zuqc ninh mbuo maaih zuiz fiem-fingx, zuiz juoqc setv, ninh mbuo se daaih zoux zuiz. Mv baac mbuo buatc taux Yesu oc, ninh gorngv maaih baamh mienh nyei fangx zeiv, mv baac ninh mv maaih baamh mienh nyei zuiz, weic zuqc ninh doz benx dauh baamh mienh daaih. Maa^li^yaa oc, Ging-Sou ninh gorngv mv hiuv duqv jiex m'jangc dorn, mv baac maaih gu'nguaaz weic zuqc Singx Lingh bun ninh maaih daaih. Ninh laengz zoux faix nyiemc ganh oc, ninh laengz nyiemc ganh zoux faix. Ninh hnamv ninh zeix daaih nyei mienh. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv se hnangv naaiv oc. Doz zeix mbuo baamh mienh daaih. Baamh mienh zoux zuiz leih go ninh. Ninh bun ninh Dorn daaih njoux mbuo, mv maaih haaix nyungc ndongc naaiv hnamv oc. Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux ninh Dorn mv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Biux mengh ndongc naaiv hnamv mv maaih dorngx oc. Muangx Tin-Hungh Zaangc Diex nyei waac taux daic oc ninh. Mbuo jangx duqv Yesu dongh wuov muonz ninh gorngv, dongh ninh hanc ninh oc, maaih ziex nyungc kuonx hnyouv gorngv ninh hanc, jaan dangx hanc cuotv benx nziaamv wuov oc. Mv baac hnangv naaiv gorngv ninh gorngv, se gorngv haih nor, bun yie mv zuqc hopv norm zaanv, bun yie mv zuqc daic, bun yie mv zuqc ndaam ninh mbuo zuiz. Mv baac mv zeiz hnangv nor, mv zeiz ei nyei za'eix, mv baac ei Ziouv nyei za'eix. Ninh daic yiem ziepc nzaangc jaax, doh mienh cing-nzengc nyei doh mienh, zuqc ndaam zuiz-mienh nyei zuiz. Mbuo buatc taux laengz nyiemc ganh zoux faix, ninh hnamv zeix daaih mienh, muangx Zaangc Diex taux daic. Naaiv se nouh nyei fiem-fingx oc. Nouh nyei fiem-fingx. Mbuo mienh nyei waac gorngv oc, muangx Tin-Hungh nyei waac taux daic, taux zuqc yiem ziepc nzaangc jaax daic ninh hnangv nor oc, ninh zoux nouh fiem-fingx naaic dongh naaiv aqv. Muangx Tin-Hungh nyei waac yiem wuov ginv lungh ndiev naaic zoux nouh nyei mienh fai gorngv mbuo buatc taux ninh mbuo zuqc daic naaic hnangv nor. Yesu doz benx dauh baamh mienh, ninh nyiemc, mbuo buatc taux ninh nyiemc, mbuo buatc taux nyiemc ganh zoux faix hnangv nouh nor muangx Zaangc Diex taux daic. Nouh naaic, mbuo mienh waac nor mbuo hiuv duqv nyei oc. Zoux nouh nyei mienh zuqc muangx Ziouv. Yesu ninh ganh nyiemc ninh ganh zoux faix, doz benx dauh baamh mienh, singx dorn oc, maaih baamh mienh nyei sin, nyiemc ganh zoux faix, muangx Zaangc Diex nyei waac taux ninh zuqc daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo nyei zuiz. Aa^ndam oc, mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Aa^ndam mv muangx Tin-Hungh waac zuqc daic. Yesu muangx Zaangc Diex nyei waac zuqc daic. Mbuo buatc ganh nyungc nyei saah? Weic Aa^ndam oc, mbuo mouz laanh benx zuiz-mienh. Weic Aa^ndam oc, mbuo zuqc daic. Mbuo buatc Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei oc, Haawaa zuqc mienv nduov ninh, mv baac Aa^ndam ninh ganh ginv baamz zuiz. Lomaa Sou gorngv jienv mengh nyei, da'hmz zaang, mbuo buatc Ko^lin^to Sou gorngv jienv mengh nyei. Wuov nzunc hnoi naaic ginv baamz zuiz weic yietc dauh mienh zoux zuiz yietc zungv zuqc daic. Mv baac weic yietc dauh mienh zoux horpc, haaix dauh sienx kaux ninh zoux nyei, weic Yesu nyei nziaamv oc, bun mbuo haih caux Zaangc Diex horpc hnyouv. Aa^ndam oc, mbuo buatc taux mv muangx Tin-Hungh nyei waac, ninh zuqc daic, mbuo yaac zuqc daic. Yesu muangx Zaangc Diex nyei waac taux daic, bun mbuo sienx kaux ninh nyei mienh haih duqv ziangh jienv. Lomaa Sou da'hmz zaang 19 yiemc mengh nyei gorngv taux naaiv mbuox mbuo, Yesu ninh ginv daic weic fiqv mbuo nyei zuiz, weic zuoqc mbuo nzuonx daaih. Yiem ziepc nzaangc jaax daic se zuiz-mienh oc. Mbuo buatc taux ninh mbuo ding daaih yiem wuov ginv lungh ndiev naaic ding daic yiem ziepc nzaangc jaax naaic benx zuiz-mienh hnangv. Kouv jiex mun jiex daic, bangh nangh hoic meih daic. Mv baac Yesu dunh yunh nyei Ziouv, singx Dorn oc, ninh yiem ziepc nzaangc jaax daic weic mbuo nyei zuiz, weic bun mbuo haih duqv ziangh weic ninh. Weic naaiv se gorngv Yesu gengh zoux mbuo nyei Ziouv, mbuo hiuv duqv ninh zoux nyei gong weic meih mbuo, mbuo gengh oix ziangh weic ninh. Naaiv gengh jienv gorngv mbuo mangc taux Fi^lipv^poi Sou 2 zaang 9 yiemc gorngv, weic naaiv Tin-Hungh taaih ninh zoux hlo jiex, yaac bun ninh maaih mbuox gauh hlang jiex maanc mbuox nyei mbuox, weic Yesu ginv daic weic zuiz-mienh. Weic naaiv Tin-Hungh taaih ninh zoux gauh hlo jiex, bun cing Yesu zoux nyei gong horpc Zaangc Diex nyei hnyouv, mv baac bun, mv daan hnangv, bun cing Yesu orqc, Singx Dorn caux Singx Diex caux Singx Lingh se Tin-Hungh. Bun mbuo mangc taux mengh nyei orqc, fih hnangv nyei qaqv, fih hnangv nyei hatc maaz, fih hnangv nyei njang-laangc, fih hnangv nyei cing-nzengc. Yesu nyiemc ganh zoux faix, Zaangc Diex taaih ninh zoux gauh hlo jiex. Yiem baamh gen orqc, Yesu se doz, maaih baamh mienh nyei sin. Naaiv mbuo muangx longx, dongh Yesu doz benx dauh baamh mienh. Yiem baamh gen nyei ziangh hoc, Yesu yiem naaiv baamh gen ziangh hoc, Yesu se doz maaih baamh mienh nyei sin. Yiem tin-dorngh orqc, ninh maaih baamh mienh nyei sin mv baac nzuonx loz benx doz mienh. Yiem naaiv baamh gen mbuo buatc ninh zoux doz mienh mv baac maaih baamh mienh nyei sin zuqc daic yiem ziepc nzaangc jaax. Liuz ninh daic yiem ziepc nzaangc jaax da'faam hnoi nangh daaih, mbuo buatc ih zanc ninh zueiz jienv Tin-Hungh mbiaauc maengx. Ging-Sou ninh gorngv ninh maaih baamh mienh nyei sin nyei, mv baac ninh nzuonx loz benx doz mienh. Mbuo buatc Laauc Yaangh Sou orqc, mbuo buatc taux sou-njunc, sou-njunc mv maaih haaix dauh koi duqv sou-njunc. Yo^han zungv nzauh nzengc weic zuqc mv maaih haaix dauh mienh haih koi. Mv baac ninh buatc dauh ba'gi yungh dorn, Yesu Giduc orqc, ninh zieqv duqv. Mbuo juangc zorqv mbuo doqc taux Laauc Yaangh Buonv Sou mbuo buatc nyei orqc, Yesu Giduc orqc, maaih baamh mienh nyei sin mv baac benx doz mienh. Ninh zieqv duqv ninh haih qiex mbui gorx yiem ninh ga'hlen. Ninh zieqv duqv Ziouv, ninh mbaapv njiec ndau daaih hnangv ninh daic mi'aqv nor. Yiem baamh gen baamh mienh, mbuo buatc nyei orqc, naaiv ganh nyungc, yiem baamh gen baamh mienh dorh njimv ningv bun ninh ndongx. Yesu hnangv nor, doz benx dauh baamh mienh, maaih baamh mienh nyei sin, buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh nyei sin. Yiem naaiv baamh gen baamh mienh dorh njimv ningv mingh bun ninh ndongx. Yiem Matv^tai Sou 27 zaang 29 yiemc. Mv baac ninh nzuonx mingh tin-dorngh orqc. Yiem tin-dorngh ninh ndongx njang-laangc nyei ningv. Zorqv mbuo doqc Laauc Yaangh Sou 5 zaang 12 yiemc taux 13 yiemc, mbuo buatc duqv cing nyei. Tin-Hungh Zaangc Diex bun ninh maaih mbuox gauh hlang jiex nyei maanc mbuox. Yiem Laauc Yaangh Sou 19 zaang 16 yiemc ninh gorngv, maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv, se mbuo nyei Yesu Giduc. Naaiv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo ndongc haaix maaih lamh hnamv dorngx, maaih lamh kaux dorngx. Weic naaiv yiem Fi^lipv^poi Sou 2 zaang 10 yiemc ninh gorngv, ninh hnangv naaiv gorngv, hnangv naaiv, weic taaih Yesu nyei mbuox, yiem tin-dorngh, yiem yaangh gen caux yiem yiemh gen nyei yietc zungv oix zuqc gueic njiec baaix. Nyungc-nyungc zeix daaih nyei hiuv duqv ginv nyei orqc, nyungc-nyungc dongh zeix daaih haih ginv nyei nyungc, zuqc gueic njiec. Mv baac kungx sienx Yesu nyei mienh haih maaih jiu tong caux Zaangc Diex hnangv. Nqa'haav hingv orqc, mv sienx nyei mienh oix zuqc zieqv duqv gorngv Yesu zoux Ziouv. Mv zeiz zoux ninh mbuo Ziouv lorqc, mv baac zieqv duqv Yesu zoux Ziouv. Laauc Yaangh Sou 20 zaang 13 yiemc taux 15 yiemc. Yiem gu'nguaaic se fin-mienh, yiem baamh gen orqc, se mbuo baamh mienh. Ninh mbuo oix zieqv duqv gorngv orqc, Yesu zoux Ziouv. Naaiv mv maaih eix leiz gorngv ninh mbuo sienx Yesu, mv baac ninh mbuo zieqv duqv Yesu se dongh haaix dauh. Liuz wuov zuqc hnoi Fi^lipv^poi Sou 2 zaang 11 gorngv, dauh dauh oix nyiemc Yesu Giduc zoux Ziouv ziouc taaih Zaangc Diex Tin-Hungh. Dauh dauh nyiemc fai gorngv buatc fai gorngv zieqv duqv hnangv Tin-Hungh Zaangc Diex gorngv Yesu zoux nor, weic zuqc Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax nangh daaih, Zaangc Diex taaih ninh, bun ninh nyei mbuox gauh hlo jiex maanc mbuox. Maaih hnoi baamh mienh zieqv duqv naaic. Ninh gorngv eix leiz naaiv oc, mv zeiz dauh dauh nyiemc duqv njoux wuov nyungc nyiemc, mv baac oix zuqc mbuoqc zeix daaih wuov dauh Ziouv, zieqv duqv gorngv naaic ninh zeix nyungc-nyungc wuov dauh. Yiem naaiv baamh gen oc, mienh haih mangc piex, mienh haih ngaengc Tin-Hungh. Mbuo buatc taux Yesu doz benx baamh mienh ziangh hoc, mbuo buatc ninh daaih njoux ninh zeix daaih nyei mienh. Ninh mbuo mangc piex ninh, gorngv doqc ninh, ki ninh, mborqv ninh, tuiv ninh, zorqv ninh ding yiem ziepc nzaangc jaax daic. Mv baac maaih hnoi oc, mouz laanh mienh, dongh ninh zeix daaih mienh, dongh haih ginv nyei wuov nyungc mienh, ninh mbuo oix zieqv duqv gorngv oc, Yesu se dongh haaix dauh. Ninh mbuo gueic njiec, mv zeiz gorngv gueic njiec baaix hnangv duqv njoux nyei mienh baaix, mv zeiz. Mv yiemc Ging-Sou hnangv yie gorngv lorqc, mv zeiz gorngv taux nqa'haav hingv mouz laanh mienh sienx Yesu, mbuoqc Yesu fai zaangc Yesu, mv zeiz. Daic liuz mv sienx Yesu nyei mienh oc, daic liuz mv sienx Yesu oc, meih ziangh hoc dangx mi'aqv. Tin-Hungh nyei en naaic dongh meih maaih qiex ziangh hoc, meih haih longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx nyei ziangh hoc, se gorngv meih sienx Yesu oc, meih nyei qangx naaic dongh naaic. Mv baac se gorngv meih qiex dangx liuz oc, meih mv haih longc nzuih nyiemc, mv haih longc hnyouv sienx, ziangh hoc dangx mi'aqv. Hnangv butv-zoih mienh caux Laa^saa^latv nor, yiem yiemh gen zuqc kouv mv baac zieqv duqv njien-youh nyei jauv, feix duqv nyei jauv nyei. Daic liuz mv haih sienx Yesu, daic liuz nyei qangx naaic ziangx mi'aqv. Mbuo buatc taux mv sienx Yesu mienh ninh zuqc dingc zuiz. Zuqc dingc zuiz nyei mienh ninh mbuo yaac zieqv duqv Yesu se zoux Ziouv, hiuv duqv gorngv Yesu naaic zoux Ziouv. Mv gunv gorngv Yesu mv zeiz zoux ninh mbuo nyei Ziouv, mv baac hiuv duqv gorngv Yesu se zoux Ziouv. Naaiv nyungc zeiv oc, Meiv Guoqv hungh naaiv, mv zeiz zoux dieh norm deic-bung nyei hungh. Mv baac yiem dieh norm deic-bung yaac zieqv duqv gorngv Meiv Guoqv hungh naaic haaix dauh nyei. Mbuo buatc deix baav Yesu mv zeiz zoux ninh mbuo Ziouv, ninh mbuo mv zaangc Yesu, mv baac ninh mbuo zieqv duqv Yesu zoux Ziouv maaih norm coc. Dauh dauh oix zuqc nyiemc Yesu Giduc zoux Ziouv yaac taaih Zaangc Diex. Mv baac dongh zien sienx Yesu nyei mienh, dongh ninh mbuo nyiemc Ziouv nyei mienh, ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo ziangh nyei, ninh mbuo gengh taaih Zaangc Diex. Se gorngv mbuo haaix dauh dorng zuangx, Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh dorng zuangx, dongh ziangh jienv nyei ziangh hoc dorng zuangx nyiemc Yesu. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc, dorng zuangx nyiemc Yesu za'gengh taaih Yesu. Naaiv eix leiz naaic bun mbuo mangc taux hnangv nor nyei. Yesu gorngv haaix dauh dorng zuangx nyiemc yie, yie nyiemc wuov dauh. Dorng zuangx nyiemc Yesu mienh se taaih Yesu mienh. Yesu nzuonx da'nyeic nzunc oc, benx mbuo mouz laanh mienh zuov mv duqv nyei hnoi. Se gorngv mbuo zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo daic oc, qiex dangx wuov zanc mbuo nyei lingh wuonh duqv caux Ziouv yiem. Mv gunv gorngv mbuo nyei sin zuqc biopv jiex ndau, Yesu daaih da'nyeic nzunc, Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'feix zaang gorngv mbuo nyei lingh wuonh duqv caux Ziouv yiem. Yesu daaih da'nyeic nzunc mbuo nyei lingh wuonh caux jienv Yesu daaih. Daic mingh nyei mienh nangh daaih, mbuo nyei sin caux mbuo lingh wuonh gapv oc, ziangh jienv nyei mienh goiv yienc daaih buangh Tin-Hungh yiem wuov ndaamv-lungh. Ging-Sou hnangv nor gorngv oc. Mv gunv mbuo ziangh fai mbuo nzuonx seix ndaangc Yesu daaih, mbuo daaih duqv maaih orn-lorqc se gorngv mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Weic naaiv se gorngv mbuo sienx Yesu mienh oc, hnangv Fi^lipv^poi Sou da'nyeic zaang da'hmz yiemc taux 11 yiemc, Baulo fiev mengh nyei mbuox taux gorngv, mbuox mbuo gorngv taux gorngv, Yesu naaic buangv nzengc doz, doz mienh, mv baac ninh maaih baamh mienh nyei sin buangv nzengc baamh mienh, benx dauh baamh mienh, cingx daaih haih daic weic mbuo nyei zuiz. Ninh benx doz, buangv nzengc doz, se daaih haih njoux mbuo zuiz-mienh. Yesu ninh siev jienv tin-dorngh nyei njang-laangc. Ninh guangc jienv njang-laangc njiec daaih benx dauh baamh mienh, maaih baamh mienh nyei sin. Mbuo hiuv duqv gorngv Yesu ninh mv siev guangc jienv ninh se benx doz mienh, mv baac ninh maaih baamh mienh nyei sin. Mbuo buatc oc, ninh gorngv ninh mbuox Zaangc Diex, ninh daux gaux, ninh aav lamh daic, ninh gorngv Zaangc Diex aengx bun ninh nyei njang-laangc nzuonx hnangv zinh ndaangc loz wuov nor, weic zuqc ninh siev jienv ninh njang-laangc njiec daaih benx dauh baamh mienh. Weic zuqc ninh daic, Zaangc Diex ninh gorngv, Zaangc Diex gorngv ninh gauh hlo jiex, gauh hlang jiex nyei mbuox bun taux ninh, maaih leiz gorngv ninh nzuonx ninh loz njang-laangc. Ninh daic weic mbuo zuiz-mienh yiem ziepc nzaangc jaax. Ninh daic weic bun mbuo haih duqv ziangh weic ninh. Weic naaiv mbuo zaah taux lungh ndiev sienx nyei oc, mv maaih yietc nyungc ninh mbuo sienx nyei, dongh ninh mbuo zaangc nyei zienh naaic, mv maaih zienh hnamv ninh mbuo. Mbuo sienx Yesu mienh nor, mbuo mv maaih dorngx cai, mv maaih haaix dauh sienx Yesu mienh gorngv maiv mienh hnamv yie naaic, mbuo mv haih gorngv taux naaic. Zien sienx Yesu mienh mv haih gorngv mv maaih mienh hnamv yie. Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh cingx bun ninh nyei ndoqc Dorn. Ninh hnamv gorx mbuo bun jaaix jiex nyei ninh nyei Dorn. Yesu guangc jienv ninh njang-laangc njiec daaih benx dauh baamh mienh weic mbuo, daic weic mbuo, ndaam mbuo nyei zuiz. Mv maaih haaix nyungc ndongc naaiv hnamv aqv. Weic naaiv sienx Yesu mienh oc, mbuo maaih dongh hnamv wuov dauh Ziouv. Tin-Hungh se zoux hnamv nyei gorn fai gorngv hnamv, hnamv wuov dauh Ziouv hnamv gorx mbuo mv fungc aqv. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv haaix nyungc yiem naaiv seix zaangc naaiv, mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc baac mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh hnamv mbuo nyei. Mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh maaih za'eix longx nyei bun taux mbuo nyei maengc. Mv gunv mbuo mangc mv buatc dongh Tin-Hungh zoux nyei gong yiem mbuo maengc ih zanc, mv baac ninh maaih longx nyei sic. Tin-Hungh nyungc-nyungc cuotv daaih yiem mbuo nyei maengc naaic benx longx nyei bun taux mbuo nyei maengc, weic bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc hnangv Lomaa Sou da'betv zaang 28 yiemc nor. Nyungc-nyungc sic cuotv daaih bun dongh hnamv Tin-Hungh wuov deix mienh duqv longx nyei sic, bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc. Mbuo hiuv duqv naaic nor, mbuo gengh maaih lamh hnamv maaih lamh kaux. Mv gunv mbuo nyei lungh ndiev haaix nyungc sic cuotv daaih, mbuo maaih orn-lorqc yiem Yesu Giduc. Yesu zoux nyungc zeiv, zoux mou zeiv bun sienx Yesu mienh zuotc. Doz benx dauh baamh mienh, buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh, daaih taux hnangv nor zoux oc, jiez gorn ninh zoux nyungc zeiv, tengx ninh sai-gorx mbuo nzaaux zaux, nyiemc ganh zoux faix, mv maaih haaix dauh tengx doic nzaaux zaux. Mv baac Yesu doz benx dauh baamh mienh, buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh, tengx zuiz-mienh nzaaux zaux. Hnangv naaic maaih haaix nyungc gong mbuo mv haih zoux weic Tin-Hungh oc? mv maaih haaix nyungc gong mbuo mv haih zoux weic Tin-Hungh. Sorng doz mienh, Yesu Giduc haih tengx zuiz-mienh nzaaux zaux, haih siev yiem ziepc nzaangc jaax daic weic zuiz-mienh. Mbuo buatc oc, doz mienh daic weic mbuo zuiz-mienh. Maiv maaih haaix nyungc ndongc naaiv longx jiex nyei nyungc zeiv yiem mbuo nyei maengc. Mouz zeiv, maiv maaih haaix nyungc ndongc naaiv nyei mouz zeiv longx jiex mbuo nyei maengc aqv. Gorngv taux gorngv fu-sux nyei jauv, maiv maaih haaix nyungc ndongc naaiv longx jiex. Gorngv taux gorngv nyiemc ganh zoux faix, guangc jienv tin-dorngh nyei njang-laangc njiec daaih benx dauh baamh mienh, bun baamh mienh zorqv ninh ding ziepc nzaangc jaax daic. Ninh mv klo, ninh corc gorngv, Zaangc Diex, tov Zaangc Diex guangc ninh mbuo zuiz, weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo zoux nyei. Daic mv baac hnangv nor, mv baac corc gorngv guangc ninh mbuo zuiz, dongh zorqv ninh ding ziepc nzaangc jaax deix. Yesu nyei maengc zoux mouz zeiv bun mbuo gorngv oc, ndaangc Tin-Hungh bouh faaux oix zuqc nyiemc ganh zoux faix. Yesu gorngv jienv oc, haaix dauh zoux hlo oix zuqc zoux faix. Haaix dauh youz ndaangc zuqc yiem nqa'haav. Yesu gorngv jienv ziex norm dorngx nyei oc. Mbuo buatc taux ndaangc, mbuo buatc Yesu nyei maengc zoux mouz zeiv gorngv taux gorngv ninh nyiemc ganh zoux faix, duqv Tin-Hungh bouh faaux gauh hlang jiex norm mbuox. Hnangv Bide Sou, da'yietv Bide Sou da'hmz zaang da'luoqc yiemc gorngv hnangv nor gorngv, ninh gorngv, Hnangv naaic oix zuqc nyiemc ganh zoux faix, yiem Tin-Hungh maaih qaqv nyei buoz-ndiev. Taux ninh dingc nyei ziangh hoc ninh ziouc taaih meih mbuo faaux. Yiem naaiv baamh gen haaix dauh bouh faaux mv oix njiec. Mv baac zorqv mbuo njiec oc, mbuo buatc taux nyiemc ganh zoux faix. Nyiemc ganh zoux faix naaiv mv zeiz gorngv hnangv zinh ndaangc loz-hnoi mbuo mienh nor daanh ganh naaiv nyungc, mv zeiz oc. Mv zeiz dongh nyungc. Mv baac mbuo buatc mbuo ganh tong taux Tin-Hungh nyei m'zing. Naaiv hnangv nor, nyiemc ganh zoux faix naaic, buatc mbuo tong taux Tin-Hungh nyei m'zing hnangv Tin-Hungh mangc nor. Mv baac mbuo buatc hnangv taux Lomaa Sou 14 zaang 11 ninh gorngv, Haaix dauh taaih ganh zoux hlo, wuov dauh oix zuqc zoux faix. Haaix dauh nyiemc ganh zoux faix, wuov dauh oix duqv zoux hlo. Yesu nyei maengc zoux mbuo nyei mouz zeiv. Yesu zoux nyei gong bun mbuo duqv orn-lorqc. Oix maaih zien orn-lorqc, oix zuqc maaih hnyouv hnangv Yesu wuov nyungc hnyouv, nyiemc ganh zoux faix yiem Zaangc Diex nyei nza'hmien oc. Mbuo hoqc nyei naaic hnangv nor. Ging-Sou naaic mengh nyei bun mbuo mangc taux hnangv nor, mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh meih gengh zoux dunh yunh nyei mouz zeiv, kuv nyungc zeiv bun taux yie mbuo mangc taux. Yie mbuo zuqc nyiemc ganh zoux faix yiem Zaangc Diex nyei nza'hmien, yiem Zaangc Diex nyei buoz-ndiev. Yie mbuo zoux meih nouh, zoux meih bou, hnangv Baulo gorngv nor, yie mbuo zoux aiv jiex nyei bou. Mv baac yie mbuo buatc taux Yesu doz benx baamh mienh nyei ziangh hoc, aiv jiex nyei bou zungv tengx Ziouv nzaaux zaux, daaux nzuonx Ziouv zoux tengx Ziouv nyei sai-gorx mbuo zuiz-mienh nzaaux zaux. Mv maaih haaix nyungc ndongc naaiv dunh yunh nyei nyungc zeiv, Zaangc Diex. Yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv oc, Zaangc Diex. Mv daan hnangv, mbuo buatc, yie buatc lungh ndiev camv gorx ziex nyungc. Mienv nyei hungh jiez gorn oix zoux hlo, zuqc zunc cuotv tin-dorngh. Ninh oix, ninh oix, ninh oix, ninh oix caux Tin-Hungh fih hnangv. Zaangc Diex, deic-bung lungh ndiev maaih ziex nyungc. Deic-bung hungh nzaeng zoux hlo maaih ziex nyungc. Mbuo buatc liemh zeih zoux hlo, liemh zeih zuqc ndortv zoux faix. Yie mbuo ganh nyei maengc yie mbuo ganh zingh duqv buatc jienv nyei. Njaaux yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh, buatc yie mbuo ganh tong taux Ziouv nyei m'zing, hiuv duqv gorngv yie mbuo zuiz-mienh, duqv Ziouv hnamv, duqv Ziouv korv-lienh, duqv Ziouv cau fiem, duqv Ziouv liuc leiz. Laengz zingh Zaangc Diex, Zaangc Diex, maaih ziex dauh mienh, ninh mbuo nyei maengc hnangv yiem wuov nzangv gu'nyuoz maaih ziex nyungc wuom-laangc buonc mingh buonc daaih, maaih domh nziaaux zunc, maaih wuom, nzangv yaac mv wuonv. Mv baac laengz zingh Yesu Giduc zoux Ziouv gunv yie mbuo nyei maengc, goux jienv yie mbuo, Zaangc Diex. Weic maaih Ziouv gunv jienv yie mbuo nyei maengc, yie mbuo gengh maaih zien orn-lorqc yiem maiv maaih orn-lorqc nyei lungh ndiev. Yie mbuo gengh maaih baengh orn yiem mv maaih baengh orn nyei lungh ndiev. Weic zuqc Yesu zoux nyei gong, Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, bun yie mbuo zuotc Ziouv. Haaix dauh gorngv ninh mbuo sienx Ziouv, yie mbuo Ziouv hnangv nor zoux, yie mbuo yaac zuqc hnangv nor zoux. Yie mbuo Ziouv hnangv nor ziangh, yie mbuo zuotc ninh hnangv nor ziangh oc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex, hnangv nor daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Yesu zoux njang jiex daaih ziux buangv nyei lungh ndiev, koi yie nyei m'zing bun yie buangh. Meih nyei haih caux meih juangc maengc. Yie daaih naaiv buoqc zaangc Ziouv, yie daaih naaiv buoqc jiex baengc. Yie longc zuiz gorngv meih se yie nyei Ziouv. Meih benx yie hnamv nyei Ziouv, meih gengh puix duqv yie ceng. Meih za'gengh longc bun taux yie nyei maengc. Zoux hungh nyei hungh yiem wuov hlang jiex nyei tin-dorngh, meih siev jienv njang-laangc nyei guoqv. Yiem ganh zoux faix jiex meih ganh zeiv nyei baamh gen, weic meih hnamv meih laengz siev ganh. Yie daaih naaiv buoqc zaangc Ziouv, yie daaih naaiv buoqc jiex baengc. Yie longc zuiz gorngv meih se yie nyei Ziouv. Meih benx yie hnamv nyei Ziouv, meih gengh puix duqv yie ceng. Meih za'gengh longc bun taux yie nyei maengc. Yietc zungv maiv hiuv zuiz nyei jaax-zinh, zuov taux buatc Ziouv yiem ziepc nzaangc jaax. Yietc zungv maiv hiuv zuiz nyei jaax-zinh, zuov taux buatc Ziouv yiem ziepc nzaangc jaax. Yie yiem naaiv buoqc zaangc Ziouv, yie yiem naaiv gueic jiex baengc. Yie longc zuiz gorngv meih se yie nyei Ziouv. Meih se yie hnamv nyei Ziouv, meih gengh puix duqv yie ceng. Ziouv za'gengh longc haic bun yie nyei maengc. Yie yiem naaiv buoqc zaangc Ziouv, yie yiem hnyouv gueic jiex baengc, weic Ziouv meih puix duqv lungh ndiev mienv ceng. Ziouv gengh buangh nzengc hatc maaz, Ziouv nyei hnyouv gengh jangx haic. Ziouv za'gengh longc haic bun yie nyei maengc. Yie yiem naaiv buoqc zaangc. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv buoqc zaangc baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing douc Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv weic zuqc ninh se puix duqv mbuo ceng. Maiv daan ninh zeix mbuo, ninh yaac zuqc mbuo nzuonx daaih. Laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo cingx gapv zunv daaih buoqc zaangc ninh. Mbuo maiv zeiz zoux leiz weic Yesu siev maengc weic mbuo. Sienx ei Ging-Sou wuov deix Yesu mienh oix zuqc ziangh weic ninh. Corc maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Meih mbuo naaic gaax, yie hnangv haaix nor haih sienx Yesu? Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc. Sienx liuz Yesu mienh mbuo zieqv duqv meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh, maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Hnangv Baulo gorngv yiem E^fe^so Sou da'2 zaang da'8 yiemc, duqv sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv, mbungh jienv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic ninh mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc taaih mbuo nyei tin-dorngh Diex. Tov Ziouv goux jienv mbuo laanh laanh mienh, taux mbuo aengx duqv buangh